आझादी का अमृत महोत्सवाचे औचित्य साधून विद्यावृद्धी संस्था, धेंपो कुटुंबीय आनी रोटरी क्लबाचे वतीन 15 ऑगस्टाक फोंड्यांत देशभक्तीपर गीत गायन सर्त घडोवन हाडपाचें थारायलां. विद्यावृद्धी संस्था आनी धेंपो फामिली दर वर्सा 15 ऑगस्टाक विद्यार्थ्यां खातीर देशभक्तीपर गीत गायन सर्तीचें आयोजन करता. ही सर्त शांतीनगर फोंडेच्या किड्स नेस्ट स्कुलांत सकाळीं सुरू जातली. गोंयांतल्या 45 हायस्कुलांक ताचें निमंत्रण दिलां. अंदू रोटरी क्लबाचोय तांकां सांगात मेळटलो. सर्गेस्त वैकुंठराव धेंपो हांचे यादीन ही सर्त घेतात. ते भायर तुकाराम नायकाचो भोवमान जातलो. यतीश धेंपोन कार्यावळीची म्हायती दिली. Vidyavriddhi Sansthan is organizing 19th Ponda Taluka High School level National Integration Group Singing Competition for late Sri Vaikuntrao S.S. Dempo Rolling Trophy. This year we have sent invitations to almost 45 high schools from the Ponda Taluka. We are expecting about 25 high schools to participate and give their entry this year for the competition on a first come, first serve basis. The successful group will be awarded rolling trophy in the memory of renowned industrialist late Sri Vaikuntrao S.S. Dempo, my grandfather. Apart from the trophies, there will also be cash prizes of rupees 7,000, rupees 4,000, rupees 3,000 for winner, first runners up, second runners up respectively, and two consolation prizes of 1,500 each will be awarded to the winners. The contest will be held on the auspicious occasion of Azadi Ka Amrut Mahotsav, 75 years of our Independence Day, on the 15th of August 2022. And this is also the 19th competition this year we are celebrating. It will start 9:30 p.m. onwards at Kids Nest Hall, Kurtarkar Nagri, Santa Cruz, Ponda, Goa. One very important function which is held, one important part of this function which we do this year is the felicitation of social worker Sri Tukaram Gangu Naik. आमी त्या दीस आमचे एक रिनाउंड सोशल वर्कर आनी is also ना, is a social worker. आतां तुका फ्रिडम फायटर्स कमी जाला. कमी जाले. सो आमी ऑलमोस्ट खुबशे Originally we used to honor, केला, पूण आतां मेळपाक कुस्तार जाता आनी स्पेशली ऑन that day खुबशे जाण प्रेझेंट नासता, आसा ते सुद्दां ते ते फंक्शनाक वता. सो त्यामुळे आमी आतां switch on to any social worker who has given very good contribution to the society, yeah. This and now another aspect, there will be flag hoisting in the morning at about 8 a.m. by the chairman of Vidyavriddhi Sansthan, Mr. Uday Baban Dangi, at Vidyavriddhi School premises. Goa 365 खातीर फोंडेच्यान कृष्णा नाईक.